เรียนรู้จะมวยหนึ่งคลุนไอ้โกนายมนุคลาได้ยังเมลปีสมบอกกราวตูเคยท่าฮือฮาฮักแฮลอยชายริเรียสบายกะกะไอ้นะแต่ตามการปิดข้างขนองไอ้กำปองตะกอดตกเศร้าเศร้ามัวเมาก็ดาวกระหายเมียนศิกได้สกสบายก็ท่าบานเนี่ยคลาเลิบไตมกกำปองยิ่งยิ่งปนตายขนองจัดไอ้กำปองแต่ยมก็เมียนโกนจราแต่การตกมันสกจัดนาวเปย์เด็กโกนยกชีวิตคลุนไอเต่าเปรียบเทียบจมวยนั่งชีวิตระบาดเนี่ยรถไตได้ยังเมื่อปีกราวเต่าเคยชีวิตเกหะใบโดยเจียมิ่งได้สกจราจียงโกนละอ้อประสาจียงโกนหายโกนก่อการตกอันจัดนั่งชีวิตคลุนไอท่าแฮดเอาไว้บานเชียมันมีสิทธิ์ได้สกโดยเกมันละอ้อโดยเกเปย์คละโกนไอนั่งสอบคลุนไอหรือเหมือนเป็นจัดนั่งเอาไว้ได้คลุนไอเมียนโปรแต่กาเปรียบเทียบจมูกเนี่ยดัดไตปันไตนาเปได้โกนดังเรื่องปิดในชีวิตระบบเนี่ยนุเติบโกนดังท่าชีวิตโกนคือเมียนสำนางเชียงลอเชียงเมียนสิไรสกจราจียงโดยฉะนั้นโกนเต้าใจริเรียรู้นาจมูกนั่งคลุนไอรู้นาจมูกนั่งเอาไว้ได้คลุนไอเมียนนั่งเรียนตัวตัวยกเอาไว้ได้เชียร์ระบบคลุนไอกมยกชีวิตคลุนไอเต่าเปรียบชีมวยเนตเตยเต่าเมียนสิกดายสกนั่งเอาไว้ได้คลุนไอเมียนเจลมอมเจปรอมเจกรุบเจกรอนชีวิตนั่งเมียนตายสิกดายสกให้เต่าเลิกตึกจัดคลุนไอทาเมียนหน้านาละอเชียงคลุนไอลายเจลมอมนั่งเอาไว้ได้คลุนไอเมียนมันจะนานชนินีเนตเตยชีวิตนั่งเมียนกดายสกระบบเรื่องเก๋พลิกเรื่องคลุนไอ้โกนายเรื่องโลกนองโลกนี่เอาไว้เอาไว้ก็อาการล้างบานได้เอาไอ้ตะเมียนแฮดไปใจกรุบกรอนโกนเจตเกิดท้าวีมันซ้อมเตวีมันเต้าเตวีมันกลัวเตวีมันอายเตแต่การปิดเวซ้อมหายเวเต้าหายเวกลัวหายเวอายหายเอาปรุงตัวเมียนเจตตัวสกอลกาปิดเต้านะโกนควายควายชราน้อมแต่จัดการตกตัวเตตัวเตนุเตยกเปลวลีเต่าก่อสร้างชีวิตคลุนไอ้อ้อยละอ้อประสาเต่าละอ้อเชียงกลายโลวิบานเสด็จสกคลาเต่าควายจัดกัดเรื่องเกจรันเปย์น้อมอ้อยชื่อกบาลเวลมุกเถื่อไวแต่มนุจึงมันจังเตยมันแอะมันแอะนั่งรบวลแต่เรื่องเกสเตอร์แต่ขมิ้นเปลวลีกัดเรื่องคลุนไอ้รบวแต่เมื่อโตกับฮอกเก้เพลิดเมื่อโตกับฮอกคลุนไอ้รบวแต่เตะเดียกเก้แต่เพลิดเตะเดียกคลุนไอ้รบวแต่เมื่อสระมอลเก้เพลิดเมื่อสระมอลคลุนไอ้รบวแต่เอาปรุงเก้เพลิดเอาปรุงตูมีนจัดคลุนไอ้รบวแต่ควอลควายแต่ปีเก้เพลิดควอลควายคลุนไอ้รบวแต่ดอสไรปัญหาไอ้เก้เพลิดดอสไรปัญหาไอ้คลุนไอ้รบวแต่เอสไรไอ้เก้เพลิดเอสไรคลุนไอ้รบวแต่เมื่อตุ่มไปเก้บายเจี๊ยเพลิดชโลกันเจาะเมื่อตุ่มไปคลุนไอ้รบวลแต่งูตักสมอาดคลุนไอ้เกย์เพลิดงูตักไอ้คลุนไอ้รบวลแต่ทมคลันส์ไอ้เกย์เพลิดกัดถักคลุนไอ้ก็เมียงคลันส์ไอ้ตายรบวลชานเปย์ไฮโกเนยกูกัดมันทอยคละแต่ดังมันเนี่ยมันเนี่ยรบวลเอ้ยซานรบวลกือรบวลคลังนะรบโฮดรบเปลเวลีดับใบสไฟรบสิกได้สกสำหรับคลุนไอ้เหมือนบานรบวลแต่งยบรบวลแต่งทั้งไงเนคลารบวลจราบเป๊ะหกเหมือนบานสำรานเหมือนลวดเบาเหมือนละหายก็เมียนได้กูรบวลควอลใต้ไปเรื่องเกนังไอเอาไว้ได้มาได้เรียบรอบมกนี่กูมาได้จองบังฮันโกนทาบอกโกนอะไรแต่เรื่องเกโกนนังขมิ้นไปเวลีกิดไปเรื่องคลุนไอลายเรื่องรบวลเกเมื่อเคยนะเรื่องคลุนไอส์เอ็กซ์อาขมิ้นหักโดยเจียมันควอลเรื่องรบกเกเมื่อเคยนะเรื่องคลุนไอส์เอ็กซ์อาหะโดยมันควอลชีวิตเกย์ซอคลุนไอรบวลเพื่อไออัมปอลควอลควายรอทั้งไงรังมอมลางนะโกนโกนเมียมาได้ดูลหายเต้าแต่กราวนะโกนชีวิตรบกโกนเอาแวนช่างไงนะโกนมันเต้าบัญชบดำนาชีวิตรบกโกนทำตายปนังตีเนวีชีวิตระบกโกนเต่าแต่เต่ามกจินในตัวใบจีเต่าฉลองกัดจุเพลียงรอลกสมดอย่างนาโ
có con cũng cho chanh ở xa. Con này chưa thăm mặt à, chưa vượt tay để chụp ổn bất sạch chân ai. Khuyên nó là kịch hót bàn lại. Tại xong khăn, con trâu tờ rông môm, đâm bay chlong cắt vì mai chưa chuyện thả con ai thuộc bàn. Con rộp bỏ mai bụ cài nè. Cứ con bụ cài to su, bụ bì, đọt sài bánh hà cực giang. Con rộp bỏ mai bụ cài trôm. Cứ trôm đòi tì bông phót, trôm đòi phiếp răng môm. Con trâu chùi dông khuôn ai, ai phót bì phiếp on tà ca. Đó có mau ngôn ngất này chịu vật nì, ai bàn là con. Con trâu tờ răng môm, ai bàn cực cồn, đâm bay bàn. Chia tì bằng xùm rạp khuôn ai. Bước miên nô nà mân nẹ đã chỉ tì bận đo bỏ xa, cao bì con khuôn ai lại. Khuôn con này hơi đã chỉ tì bận đo xong khăn rồi bỏ con. Bỏ con tuân chơi, ta nạ nà kê nương một chùi con bàn nụ. Bốc mai ai chỉ tì bận rồi bỏ con bàn. Ta nâu bê để bốc mai, nâu miên chịu vật tay bằng nó. Bốc mai mân ai chỉ tì bận rồi bỏ con rồi hốt bàn lại. Bê lọt bì bốc mai từ. Con trâu tờ tì bưng khuôn ai, chui khuôn ai, prăng khuôn ai. Tớp chì vật con bàn phlư vàng. Con cũng đề chăm prêng xâm nàng. Rư đề chăm cá bon sron. Pro cá bon sron rư prêng xâm nàng. Vìa mình ai cạc làng bàn tê. Bà con mình sang vìa làng nụ tê. Con chọn bàn phòl phai cá. Tại con mình đam mình đó xa pru bùi bì khẳng đàm tê. Ta ơi tổ bàn phái ca một bì nạ bay. Giang nà, bà con trong bàn chì vượt mùi đai là ổ bà xa. Tôi tại con prăng prai sang viên được luôn anh. Hai đầm bay sang chì vượt rộ bà con ơi là ổ bà xa tàu bàn. Bà đám đầm bồn, cư con trâu tờ răng môm, bà hiệp răng môm. Vìa cư chìa cử đai chùi tục chùi trô chì vượt con cùng ơi đùa bàn. Đôi chân này hai, tớ mai tay thập rạp con chì rư rư thà. Con mai trâu tờ răng mồm. Bà con răng mồm, miên nạ nà một chi chọn chi vật con bàn lại. Ta bà con tôn chơi hai, chi vật con nâng trâu kì mơ nghe mình khàn. Riêng co sang tế xâm rạp chật. Con chi tì sở lành. Con trâu đăng thà. Miên lan chi, miên tế thơ mò nâu. Miên lôi chai, miên bài nhằm. Miền rộ bọc pra pra, sắp tay tùm nợp còn nơi tay mình tuôn cực cực đài, xâm rạp chặt ni. Có mình chú mô tha, chú vật ni bàn sọc hai đài. Miền rộ bọc cực giang, mình mèn miền này tha bàn sạch đầy sọc cực giang tì. Mình khóa lời, nẹ đã để dùm nộp nông tết thơ mò. Dùm nộp nông lan, dùm bê nhạm bài, dùm bê chai lôi. Ta bố hát ở vầy. Cứ bố tay chặt ni, mình miền sạch đầy sọc nâng ai. Chất khả miên tì chùm rộp, xùm rạp chì rộp. Con thơ bà tiết xùm rạp tờ rụp riêng cài. Ta con phê thơ bà tiết xùm rạp chất. Chất cả trâu ca à hai nhằm, trâu ca bà tiết nâu đài. Hạt ở vầy ban chữ con tục chất ai nâu cần đào viên. Hạt bà liêng, hạt bà cô dàng nì. Chất có chết tờ cà đào, chết tờ rụng nghi, nà con. Bà tiết đài chì tì chùm rộp đồ cọ cà đào rộp bò chất. Cứ sờ, xà mà thị bà nhà. Sao chia đồng bồn bà tiết rộ bỏ chất, xa mà thị cư chiều tu bà tiết rộ bỏ chất, hai bà nhà chia cực bà tiết đo răng mòm rộ bỏ chất. Chất bàn cọ cọ đau, cọ bà tà miên bà tiết sẵn ạ sẵn rầy. Sao miên này tha chạy ra già miên rì dịt lọ, xe kết đây lọ, ni say lọ, ạ chia sẵn rầy lọ. Cả tệ lọ, lẹ khả nạ lọ, tùm lọp lọ, dân đạp thân lọp lọ, rộ biếp riêp rồi lọ. Nơi dây ruộng, sao miên này tha. Cả viên cha ông bơ ạc cỡ, nghĩa màu bật bật ông bơ lọ, đòi cài nâng đòi vị cha. Sa mà thị miền này thà, đồng nà đòi răng mòm này chật. Chật tăng sốc, rực xa lông chật nâu khăn con lông à rộng, đài rung bay rung bưng. Nâng nực kích, ba này dây ôi xùa đạp bàn này thà, chật đại bàn ốc rung lọ. Chật đại miền sẽ đầy ngọc, chật đại miền sẽ tệ xa ra đây, chật đại mình treo trao, mình rô vơ rô vì. Bà nhà miền này thà cả đăng tu tư rư chùm này chết đăng đà cát ông bì ca riêng, ca sạp, ca kịch, nâng ca sạ xùa. Bà nhà cả đăng chú bác ông bì sẽ đầy bật. Cứ ca đăng ông bì hát đà nôm ôi ca tục, nâng đăng ông bì vị thị xác đâm bây công chạch tục. Nâu bê đại côn co sang bà tiết, ôi chật bàn hời, chật rộ bọc côn nâng bàn ruột nâu đòi phiếp cọ cả đau. Miền sẽ đầy sốc,
tôi chia mình sầm bầu lôi chài mình miền lan chi mình miền tre là o nâu có chết rồi bỏ con sọc đài cứ sọc pro con che prom che làm mồm nâng ở vậy đã khôn anh miền miền rồi bỏ chưa cam mà sệt tràn sẽ đây huông hai có tràn sẽ đây huông hai tràn sẽ đây tục có tràn tại bậc miền ở vậy đã trâu huông hai con mình sau miền sẽ đây tục bậc con mình sau miền sẽ đây tục nô chết con nâng sầm bầu tới đòi sẽ đây sọc cứ sọc pro mình miền ca quạt khoai huông hai tràn nô anh mơ thai chất khuôn anh phong có mơ thai ta cài bố chất cơ trâu ca nẹ khoal khoai mơ thai đâu chưa cài đài con trâu riêng cho ôi mồm con ơi mai chong prap con thà mai thlo bà ra chạy chân ra nọc nông chư vật ni hai ở vậy đài bị bạc thô chất cứ mai thlo bà ra chạy nọc nông ca sắc xa bố bánh nhà rộp bó mai xào riêng mình chê tân tênh mình chăm nâng bố thầy chi vô phiếp cây cỏ tớ phô ôi mai khó khăn mình bàn riêng sốt ôi bàn trâu trịa đột kỳ tại mai nâu tớ khom prăng cho anh vô đôi khuôn anh hai nâng prăng prăng cổ mật châu bài đâm bây ôi con rô bỏ mai riêng bàn cổ bông cổ chiêng mai ta con đăng tê tha mai có thu lọp bạc tật chật thu lọp kết khlây thu lọp o sẵn khâm nâng chi vật này khăn nà bố bánh hà sô cổ phiếp chư khu miên lúc tháng ngày vừa vây co mình cạt nhằm ở vây co mình bàn kết ở vây co mình chênh con ông chất thôn thọp nơi này tuôn trìa mai sơ tay mình miên dịch đầy khá hà nâng ruột nâu bằng to tùm mục tiệt mai thơ lọp bắt bong chân nà mai bắt bong chùm nửa chật bắt bong mật phẹ bắt bong tia sâm bay bố trâu phương chê bắt bong đầy thli bố nẹ miên ông này bàn phlon dọc sro sro ở vây đài mai bị bạ tổ tuôn dọc nụ cứ mai bắt bong lột ở bục nẹ mặt đài đài chỉ tì sở lành rộp bỏ mai tăng bì mai nâu khmênh khmênh mà lệ mai thơ lọp trâu kì mơ nghì tha chư mà nụ khmênh cùng nà ớt chư mà nụ đã kê mình ở đâm lại trâu kì chê sức đây trâu kì vay thuộc bạp trâu kì rớt ơn bố tay mai cỏ thuộc ôi mai lên chong rù nâu nông xung cung nây ca bánh chạy văn nạ nụ tại bên này mai lên ai hời mai ai đã tổ mục đôi khuôn ai bàn mai miền sức đầy khá hàn tràn chương môn hay mai miền sân khâm ai nhận nhầm đã bị phục lục ni đòi mình khá kè nhờ ai chất mai ai riêng sốt bây giờ vầy vầy đã nâu chung vinh mai bàn hai đàn ọ cha nụ cứ mai nâu tờ rù riêng miền chư vật rồi hốt mọc đọt ai lâu ni đôi chân này con trời chạm thà đò rạp na chư vật con nâu miền bần lưu này sẽ đầy sân khâm rồi bỏ con nơi ta miền đôi khăn nìa phiếp bà ra chơi ca o sân khâm ca bạ tật chật trâu chặt tục tha chơi mê riêng xâm rạp chì vật đại con thuộc riêng hai con trâu tự riêng mê riêng thơm mây mà đòn cứ riêng cho ôi môn nó lơ phán đầy nì đạch hạt cũng bắt đầy bắt đuôi chì mùi nâng rương rao chư chạp đà miền bì ạ đất ca lòi xó ạ đất công sọt bà chạp bòn nơi hót ạ nà cốt rung rương riêng đọt lên khuôn ảnh con chia tì sở lành rương rao nốt nông chi vật này cứ bật chết smoke smang nè miền bánh hà mình chết chọp rương mùi mình toàn chọp sọp cổ phòng rương mùi tiết có cát làng chia bánh to bánh tốp thua ao chi vật nơi hót nước đọt sài chất có chạp đàm khoal khoai nơi này thôn thọp cổ rương rao bằng có bằng cát tàu chia vị bát lâu chất bố tay rồi vô khoal kết bị bánh hà tương ổn nụ rồi hốt đoàn bê khá chong khuôn ai chọp chư mùi nâng bánh hà sài mình chanh rơi khuôn mình ruột vì hạ bây đồ chữ cá đã cục nâng thua từ rôn ở căm lâu chất khuôn ai chàng thôn thôn chàng ai tam ca bật tử rương rao này bánh hà đã cắt lạc nọc nâng chư vật bà con kết tử nâng lâu với chư miền vì chế bọt vì sao chư vật mùi đo xâm khăn đã thua ở chư vật rồi bỏ con, miền sẽ đầy khá hàn, nâng bởi chôm mục chư mùi nâng vía. Hai vía có thua ở con rừng mồm, khăn ông ca chức băng, to tăng chư mùi nâng bánh hà tăng ổn nục phong đài. Bánh hà cát lạng nục nâng chư vật căn tài tràn, chư vật con có căn tờ rừng mồm, khăn ông ca đọt sài. Con trâu tờ riêng đọt lên khuôn ai, ôi miền sẽ rầy phiếp, ôi chất con bàn sọt sài, rịch rì, chư mùi nâng bị phục khăn cao khá. Tha tao vì sợ sát giang nà
chop chong clon ai tok nok nong phop ngngat tiet tau ruh nau dambei swaing rok sek dai sok oy khluon ai phong kom ruh nau promol tae panha mok dak knong chet ta oy chivit nih mien nai yang mai tau kaot panha na dos srai ban dos srai tau panha na dos srai man ban te tok san tau khwal chraen kot chraen bongkaen tae panha tham tiet te kon samot tae mien rolop popop taing tae rosat tau ta tau ham khot ma daich nang ban vea priep do chi chivit dae taing tae mien panha neak na dae tha kech phot keu man mien tu bai chi rot tae dol ti na ko nau tae mien panha duchne chop chong khluon ai chop nau knong piphop nai panha tiet tau kon trou pchie yiem toh laeng khluon ai oy mien pon lue rasmay nang oy mien serai phiep ចាប់ពីពេលនេះតទៅណាកូនត្រូវដោះលែងខ្លួនឯងឲ្យមានសេរីភាពឈប់ចងខ្លួនឯងទុកនៅក្នុងភពងងឹតតទៅទៀតណាកូនរៀនបើកបេះដូងឲ្យទូលាយកូនអើយគ្មានអ្នកណាចូលចិត្តរស់នៅក្នុងទីចង្អៀតទេកន្លែងចង្អៀតគឺវាពិតជាគួរឲ្យធុញថប់ណាស់ដកដង្ហើមមិនស្រួលឡើយគ្រប់គ្នាតែងតែចង់រស់នៅក្នុងទីកន្លែងដែលធំទូលាយមានខ្យល់អាកាសល្អបរិសុទ្ធយ៉ាងណាមនុស្សចិត្តចង្អៀតក៏គ្មានអ្នកណាគេស្រឡាញ់ចូលចិត្តឡើយហើយក៏គ្មានអ្នកណាគេចង់រស់នៅជាមួយដែរមនុស្សចិត្តចង្អៀតគឺជាមនុស្សអភ័ព្វគ្មានញាតិគ្មានមិត្តជីវិតពោពេញទៅដោយភាពចង្អៀតចង្អល់ពុកកែទាស់គឺទាស់គ្រប់រឿងគេថាចង្អៀតផ្ទះអាចរស់នៅបានតែបើចង្អៀតចិត្តហើយកូនអើយគ្មានអ្នកណាគេអាចទ្រាំរស់នៅជាមួយបានឡើយធ្វើឲ្យគេនិយាយបណ្ដេញឡើងថាអ្នកដែលពូកែទាស់ពូកែចាប់កំហុសបើរស់នៅមិនចោះសំរងនឹងគេទេសូមអញ្ជើញទៅរកភពមួយផ្សេងរស់នៅតែម្នាក់ឯងចុះចូលកូនបើកបេះដូងឲ្យធំទូលាយដូចជាផែនដីឬដូចជាលំហមេឃដែលធ្វើឲ្យមនុស្សសត្វទាំងឡាយរស់នៅបានដោយរីករាយមិនទាស់ទាល់ទោះបីចង់រត់ចង់ដើរហោះហើរទៅដល់ទីណាក៏មេឃនិងដីនៅតែមិនចង្អៀតចង្អល់ខ្វល់ខ្វាយអ្វីដែរចិត្តទូលាយសម្បូរញាតិឯចិត្តចង្អៀតញាតិរត់ចោលរៀនប្រឡែងចោលខ្លះទៅណាកូនកូនអើយហេតុអ្វីបានជាកូនចូលចិត្តប្រមូលរឿងមិនល្អយកមកទុកដាក់នៅក្នុងចិត្តកូនច្រើនម្ល៉េះរឿងណាអាចប្រឡែងចោលបានក៏គួរតែប្រឡែងចោលខ្លះទៅកុំរក្សាវាទុកនាំតែឈឺចាប់ឥតអំពើទេបេះដូងរបស់កូនមិនមែនជាធុងសំរាមដែលចាំតែប្រមូលកាកសំណល់នោះឡើយត្រូវចេះដោះលែងខ្លួនឯងឲ្យមានសេរីភាពកុំខំខាំងបេះដូងទុកនៅក្នុងទ្រូងនៃសេរីនៃសេចក្តីភាពសៅមងយូពេកការឈឺចាប់កូនអាចនិយាយប្រាប់អ្នកដតីបានតែគេមិនអាចមកឈឺចាប់ជំនួសកូនបានទេគឺកូនជាអ្នករ៉ាប់រងការឈឺចាប់តែម្នាក់ឯងកូនសោកសៅតែម្នាក់ឯងកូនកើតទុកតែម្នាក់ឯងបើកូនមិនជួយសង្គ្រោះបេះដូងខ្លួនឯងទេគឺគ្មាននរណាម្នាក់មកជួយកូនបានឡើយគួរចំណាយពេលវេលាសាងសេរីភាពនឹងក្តីរីករាយឲ្យជីវិតខ្លះហើយតើផ្អាប់ជីវិតខ្លួនឯងទុកនៅក្នុងពិភពទុកសោកដល់ពេលណាទៀតរឿងមិនល្អរើសមកទុកនៅក្នុងចិត្តនាំតែស្ដុកធ្វើអ្វីក្រវែងចោលឲ្យឆ្ងាយទៅកុំឲ្យសៅមកចិត្តច្រើនពេករវល់នឹងរឿងខ្លួនឯងមិនថាទេតែនេះទៅរវល់នឹងរឿងរបស់គេទៀតធ្វើឲ្យចិត្តខ្លួនឯងកាន់តែស្មុគស្មាញជីវិតកូនមិនមែនជាឡានស៊ីនត្រីដែលចាំតែដើរប្រមូលសម្រាប់នៅមុខផ្ទះគេនោះទេគឺកូនមិនក៏បីធ្វើជាឡានដឹកសម្រាប់ដែលចាំតែដើរប្រមូលសម្រាប់នោះឡើយដូច្នេះរឿងអីកូនត្រូវទៅប្រមូលបញ្ហារបស់អ្នកដតីយកមកទម្លាក់ក្នុងជីវិតរបស់កូននោះត្រូវក្រវែងចោលក៏ក្រវែងចោលខ្លះទៅហើយងាកមកធ្វើចិត្តឲ្យសប្បាយសប្បាយដើម្បីបន្ថែមរសជាតិជីវិតឲ្យបានឆ្ងាញ់ពិសានឹងគេខ្លះដល់ពេលដែលកូនត្រូវកំចាត់មេរោគគឺបញ្ហាគ្រប់យ៉ាងចេញពីចិត្តកូនហើយ
បើមិនដូច្នោះទេមេរោគវានឹងស៊ីសេចក្តីសុខរបស់កូនអស់ជាមិនខានព្យាយាមបោសសម្អាតចិត្តរបស់កូនឲ្យបានស្អាតឲ្យទូលាយកុំសូវចង្អៀតពេកចំណាយពេលវេលាដើម្បីខ្លួនឯងផងកុំសូវចំណាយពេលវេលាគិតនឹងខ្វល់ខ្វាយពីគេពេកអីកូនត្រូវចេះសន្សំសេចក្តីសុខទុកសម្រាប់ខ្លួនឯងកុំសន្សំតែបញ្ហាច្រើនពេកល្មមដោះលែងចិត្តឲ្យគ្នាបានចេញមកសប្បាយរីករាយនៅក្នុងពិភពខាងក្រៅនឹងគេខ្លះហើយកុំចងផ្អោបជាប់តែជាមួយនឹងទុកកង្វល់ច្រើនពេកអីឈប់ធ្វើបាបចិត្តខ្លួនឯងទៅណាកូនម៉ែចង់ឃើញកូនញញឹមចង់ឃើញកូនសើចចង់ឃើញកូនសប្បាយរីករាយនឹងជីវិតរបស់កូនបោះចោលរឿងមិនល្អចេញពីចិត្តជីវិតកូននឹងមានសម្រស់ស្រស់ដូចជាផ្កា